He arbeidt för dree. Guschi Bohnsack is mal weller böös in de Kniep. He hett al siet Maanden keen Arbeit mehr. Nu aver hett Guschi Land in Sicht. He sall sik bi en groot Buünnernehmen mellen. De söökt Topleger un Muurlüüd. He steiht vör den Baas, un de kiekt em von baven bit ünnen an un fraagt em: „Na, Guschi Bohnsack is Ehr Naam? Un vör swore Arbeit op'n Bu schuent Se sik nich?“ „Nee, absolut nich. Ik arbeid för dree“, antert Guschi dor. „Na, nu överdrieven Se man nich“, lacht de Chef denn torüch. Dor kümmt Guschi Bohnsack aver in Iver un seggt: „As ik al seggt heff, ik arbeid werklich för dree. För mi sülvst, för mien Fru un för mien lütten Söhn Timo.“